Hello guys, welcome back to my channel again. Aja arui atam hili thāda, ina thāda, arui nathum saikorana theileira, arui thumbnail hili thāda exam center change sākahai, Ukhrul to Imphal change sāmikahai chiwui matangli thāda hunkha thāda, arui nathum saikorali thāda machukngarumngai yang. Hili rimeithuida thāda ningshimingai kajiya thāda exam center Ukhrulli khungmikahai Uru Trust kala kateibing, ojā kateibing, kathānabing nathum saikorali thāda ningshi kachungkha mingai yang, iwui shong eina exam center Ukhrulli khungmikahai hi thāda theilaga kasāla, kathei kasā eina thāda samkaphang eina thāda ringkaphāla ringphāna yang, nathum saikorali ningshi, rimeithuida ningshimingai. Khare point li thāda ina nathum saikorali, ithum saikorali machukngarumkhangai point nava SSC exam ithumwui form fill up kasā atamliva Ukhrulli center tāmihailaga option mihailaga Ukhrulli sanghailaga arui exam kathā atamliva Ukhrulli allocate masāmila Imphalli sāmikahai, exam thāthuikahai. Hiva hi ithum zatlāk eina machuksa yang, ithum yarui kachungkhanava hiva hiva matheisāmara da khui, kha exam thāda khaleibing ithum mangna thāda kachungkha hi hithāda face sāda khalei yang, ila matheisāmana hithāda sāi kaji, kha arui iwui exam ina thāsanghai, exam form fill up sāhailaga arui 1 week, date 15 lina iwui exam hi, da chi aya chi ina check sā tharan iwui exam center hi Ukhrulli sangsāna kha Imphalli tāmiluikahai, Imphalli sāmikahaina iwui center hi. Da hi ithum kachamnaobing ithumwui vang thāda saklāk kahai akha thāda ngasāi kaji thāda hāngngai. Chithāhaokida ithum saikora thāda kathānabing kala ithum yaruibing ithum saikora hi thāda thuklāk eina machuklaga hiva hi ithum masungkhui khavai sālāksi kaji nathum saikorali appeal sāngai. Kajiya change sāmihaira kaji hi official notice la masokmilākmana yang, kha city kaikhawui vang before 1 month wui alungli exam center change sāmikahai tharan notice, official notice sokmi yang, yaruili kachungkha, yarui kachungkhali chitheimi da ishiwuiva, Ukhrulwuiva chithāla masāmimana yang, ngalāngda before 1 week wui alungli exam center chi lāk sāda Imphalli change sāmihao yang. Da hi ithum hiva hiva nguihaomeida kaji thāda ina thāda shānkhuiya yang. Chithāhaokida ara khanao khanali ithum hiva hiva ngacheikhuilāksi kaji nathum saikorali hāngngai yang. Arui ithumna shokda khalei hili ithumna kateokha ngasānyangsa kajiya, achonthang SSC wui exam center chi, city kaikhali change sāmikahai chi mi kachungkhana protest sāi yang. Da chi official notice hi kachāng akhawui alungli thāda sokmihaokida yaruili katongana theihaokida makhamayā chi thāda makhamayā eina ngasoda protest kasāna yang. Da chi khokkha kasā chi chithāi, chiwui vang eina exam center, exam hila postpone sāthuikahaina, chikathāwui maramla zanglaga exam hi postpone sākahaina da ithum saikorana thei. Da chi ishila, ishi Ukhrulwuila chithāmihaoni kaja, chithāda sokmihaoni kaja, official notice sokmihaoni kaja, ishi katamnaobing kala ojābingnala thāda precaution chi thāda khuikapai chi thāda khuipai. Ithum saikorana kha chithāla masokkhami chi thāda maringphālākmana yang, kha rārāda khalei CHSL exam, MTS exam hiva hiva ithum saklāk eina khuilaga ithum Ukhrulli sāsangkahai hi thāda Ukhrulli thākhavai kaji thāda sālāksi kaji thāda kathānabing kala hiwui ojābing, ojā sāmida khaleibing nathum saikorali thāda appeal sāngai hiva hi yang. Chithāhaokida arui ithumna phaningungsi kajiya achonthang exam, SSC wui exam change sāmikahai, center change sāmikahai, official notice sokkhami, sokmikahaiwui athi, sokmihailaga ngalāngda katamnaobing, ojābingna thānda protest kasā kachungkha ithumna kathei samphanga yang. Da chi official notice sokmihaida protest kasāna yang. Da ishi Ukhrulwuiva chikathāla masokmimana yang. Alungmangli thāda exam thāda khaleibing mangna hi theida khaleina. Chithāhaokida ithum hiva hiva mamashungmeida da iva shānkhui yang. Chithāhaokida next liva hiva hi ithum ojā sāmida khaleibing kala katamnaobing kala kathānabing ithum saikorana machuklaga hiva hiva Ukhrul hili, center hili khungmi lākfalu kaji nathum saikorali thāda hāngngai. Arui chili ngasoda ithumna hili exam center hili khuiungkahai tharan, ithum Tangkhulnaobingwui vang kala ithum kachamnaobingwui vang hi thāda maida sokhamina da iva sānkhui. Kajiya hiva hiva ithum darkar sālāka yang, ithumna exam hili center khuiungkahai tharan, ithum mi kachungkha exam mathākhararbing chila thāda kachungkha thākhuishapra da iva chisanga. Kajiya exam ithumna Imphalli katā tharan tānaoda kashok khaung khavā hi expenditure hi hānglāklu jiakha 1500, minimum 1500, 1000 hiva hiva zathaora. Da chi makhaleinaobingwui vangva saknai. Langmeida chili ngasoda, for example, iwui example eina hānglu jiakhava, ngayā song, first shift, second shift, third shift da ngavai exam hiwui hi. Da chi fourth, third shift li tākahaibingwui vangva saklāka yang, pung 4li haophokki jina exam chi. Da chi pung 4 to pung 5. Da chi pung 5 katāliva huihaora, huikahaina da chi huikahaina. Chiwui vang eina private gari makhaleibingwui vangva hi thāda exam mathākharar kaji kachungkha thāda shokra kaji thāda iva theikhui. Chithāhaokida hiva hiva ithum yaruibing kala ithum saikorana thuklāk eina machuklaga Ukhrulli khuikhavai sālāksi kaji nathum saikorali hāngngai. Langmeida chili ngasoda arui ina arui matuiyonkahai, o mavākapai kachungkha leisāpapamra, kha nathum saikorana pheomida ngarumsangmilu kaji nathum saikorali hāngngai. Chili ngasoda arui iwui video ina semkahai hi nathum saikorana yarui kachungli thāda share sāmilu dala nathum saikorali pongngaiya. Langmeida arui exam thākida khalei Tangkhulnaobing SSC, CGL arui rārāda khalei, thākida khaleili nathum saikorali iwui shong eina exam ringphāmeiserranu kaji iwui shong eina hāngngai. Iwui video hi hina khangazang sāhaora. Next li ithum samphangluihaosa.